لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. أو دقردا باملالي من يسير لو بزارين البر درقاهته أم دكنه بيج فدل وجاهته تو شفاعت كلمة بان آسيا برقهات وعرزها وغازيا سل يا ربي وسلم بيدك سر حجاني محمد تائب رياته آخدايه زداده خوش دایه تمام روح دایه خدا وقت دایه تمام روح دایه خدا وقت دایه رسول الله محمد حبيب الله محمد نبي الله محمد بلا جاني أحمد. Resulullah Muhammed, Habibullah Muhammed, Nebiyullah Muhammed, Gülecani Mehmet. Nas kirdît, di dîrokê de teb İslamê izzet dît, pêşîvan û rastê te tev di vê rêça ezîz de meşiyan, serfirej vê dunyayê çûn, hatine xenqandin, lê berî rêça Muhammedî terk nekirin, hatin şewtandin, lê berê rêça Quranê terk nekirin. Tekbîr! Esrê de. Tekbîr! Rojê te dîsa di menzîl û hedefa şeytana de ya. Lazim e vê izzet û vê şerefê muhafaza bike. Yek qale heye ku di vê şerefê tê de muhafaza bike. Ew jî qalê Quranê ya. Sura Muhammedi aleyhissalatu vesselama. Berveyeki em dixwazin ku Qur'ana Xuda ku heta qiyameti rêçêl me ruhnî dike em bidine fehmkirin û naskirin bi millet û gelê xwe. Xuda Azze ve Celle ev Qur'ana herê kir ji bo vê dunya tarî ruhnî bike. Lewra ev dunya heqîqeten zaf tarî bû. Tarîbûneke wisa li ser vê heyatên vê dunyayê hebû. İnsana di vê tarîtiyê de qîzê xwe dijmin didîtin, ji ber wê têxiste bilê erdê de sax. İnsana di vê dunya tarî de faiz rêça zengîniyê dîtin, ji ber wê feqîr dikubehf dikirin, namûsê feqîra talan dikirin bi faizê. İnsana zulüm serbilindî dîtin di vê tariyê de. Ji ber wê hevdû diperçiqandin. Lewra tarî bû dunya, tiştek nedihate dîtin. Qistas û mêzînê insana jî xirab bûn. Riya raşanê insan da. İnne hâzel Kur'âne yehdî lilletî hiye akvem. Muhakkak ev Kur'an hidayet dike bal emriya sâlem û rast ba. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ومزجيني دي دوا مؤمنك وعمل صالح دكن أن لهم أجرا كبيرا كشوانارا أن أجرة مزن هيا في دنيا دا تدكيجن ريا راس أن ريا صالم أن ريا بسلامات لاخرتش اجرتك مزن ديتا. قرآن بني خدا يا بني خدا واعتصموا بحبل الله جميعا. كم بر بني خدا بگرند به خدا. چیه بني خدا؟ بني خدا قرآن پیروزا. Muhammed. Muhammed Zümer'a server. Ya İlahi ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi di ber sualî cewaba Munker û Nekîr de zimanekî fesîh têkî devê me ku eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ya Rabbi tu Quranê di qebrê de ji me re bikî heval, bikî dost, bikî suhbetkar ya Îlahî ya Rabbî.